Paroles sans cage de Catherine Andrieux. J'écris avec la mémoire de tout ce qui ne se laisse pas polir. J'écris avec les épines, avec la cendre, avec l'éclat du verre qu'on trouve dans la poussière après l'incendie. J'écris pour qu'il reste, dans la phrase, un espace pour le tremblement du monde. Ceux qui m'administrent la règle, la rime et le poids exact du vers ne savent pas que je les écoute sans jamais m'y plier, non par arrogance, mais parce qu'il y a en moi une langue plus ancienne que leur grammaire et plus vivante que leur cadastre. Je leur concède la beauté de leurs orfèvreries. Je ne suis pas né pour la leur contester, mais j'ai appris, à force de marcher dans les clairières et les ruelles, que la beauté ne survit que si elle respire. Et respirer suppose parfois de rompre la ligne, de laisser le souffle changer de direction, sans prévenir, de confier au silence le soin de dire ce que la syntaxe ne sait pas. Je ne suis pas de celles qui jettent la tradition aux chiens. Je la porte en moi, comme une mémoire nerveuse, une pierre chaude que je tourne dans ma pomme. Mais j'ai vu trop de vers étouffés dans leur propre costume. J'ai vu trop de poètes rimer par habitude, sans entendre qu'ils cadenassaient leur voix sous le velours d'un passé figé. Une langue est une bête, on croit la dresser, elle vous échappe, la nuit, pour hurler à un autre ciel. Qui veut la retenir meurt avec elle. Ceux qui m'imposent leur cage de syllabes me blessent plus qu'ils ne savent. Ils croient m'éduquer, ils ne font que m'étouffer. Ils ne voient pas que ma respiration ne demande pas la permission. Ce siècle ne ressemble déjà plus à la veille. Les mots y trébuchent sur des pixels, sur des corps fatigués, sur des pensées pressées de se dire avant de s'effacer. Il faut que le poème porte ce trouble. Il faut qu'il sache accueillir la rumeur et l'éclat, la fracture et la répétition, le cri qui ne rime à rien et qui pourtant nous arrache un peu de vérité. Écrire neuf n'est pas un effet de mode, c'est une nécessité organique. C'est refuser que la phrase devienne une relique qu'on époussette en récitant des formules. C'est préférer la béance du présent à la sécurité des dentelles anciennes. J'entends souvent que la liberté est une facilité, qu'il est plus simple de laisser courir les mots que de les tenir au pas. Mais la vraie liberté ne court pas. Elle se hisse, elle se blesse, elle trébuche et se relève. Et dans chaque balbutiement, elle cherche l'exacte justesse de son rythme propre. Tenir debout sans l'armature d'un maître réglé, c'est un courage que peu soupçonnent. C'est offrir son déséquilibre pour qu'il devienne une danse. Je n'ai pas de haine pour ceux qui riment, j'ai une tendresse inquiète pour leur entêtement, une tristesse de les voir parfois replier leur élan sous la couverture trop étroite de leur certitude. Mais qu'ils ne viennent pas greffer leur modèle sur ma peau, j'ai trop d'orage en moi pour que leur aiguille tienne. J'ai trop de saisons mêlées pour qu'un seul maître suffise à dire ma durée. Je sais bien que je n'invente rien, je ne fais que m'incliner devant la rumeur d'aujourd'hui. Je tends l'oreille à ce qui bat autour et je prête mon souffle à ceux qui cherchent une forme pour se dire. J'échoue souvent, la phrase me lâche, le sens me file entre les doigts, la musique m'abandonne. Mais c'est à ce prix que j'écris debout, les mains sales, la langue à vif et le cœur plein d'un feu qui n'a pas besoin de permission pour brûler. Qu'il me juge, cela ne change rien à mon pas. Je continuerai à offrir une poésie sans corset, une poésie qui tangue, qui heurte, qui chuchote et qui hurle. Une poésie vivante parce qu'elle n'obéit à rien d'autre qu'à la nécessité de rester vivante. J'écris pour que ça respire encore après moi. J'écris pour que ça brûle un peu plus longtemps.